Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saudara-saudara dimanapun Anda berada ya. Nah, di channel kami, channel Bambu Larangan, kedatangan tamu nih. Ya, kedatangan tamu yaitu dari channel Seka Channel. Ya, Bang? Seka Iya, betul. Channel ya. Nah, jadi saudara, ya, maksud dan tujuannya silaturahmi antara channel Bambu Larangan dan channel Seka Channel ini ya dalam arti mau melestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia ini ya, ataupun yang di Betawi ini. Nah, jadi saudara ya, mudah-mudahan di dalam persilaturahmian kita ini ya, semakin banyak kita bersilaturahmi, semakin kita berkah dan banyak manfaatnya gitu. Nah, saudara, oh iya lupa. Di sini saudara, jadi kita bukan mau menyombongkan diri ya di dalam pembelajaran silat dari mana aja ya, silat mau silat Betawi, mau pelajaran dari mana itu semuanya bagus, nggak ada yang jelek. Nah, maka dari itu saudara, di sini kita mau menyambung silaturahmi biar nggak mati obor, saudara. Nah, begitu. Nah, siapa dia tamunya yang dari Seka Channel ini? Nah, beliau ini yang nggak asing lagi yaitu Abang Nah, Bang Dika. Iya, yang satu lagi Bang apa? Bang Agil. Bang Agil. Iya. Jadi saudara, nah, jadi beliau ini datang ke sini untuk menyambung tali silaturahmi agar nggak mati obor ya, Bang ya. Iya, betul, Bang. Iya, begitu. Jadi bagaimana nih saudara untuk kelanjutannya di channel Bambu Larangan maupun di channel Seka Channel? Iya, tapi jangan lupa saudara-saudara yang ada di rumah ya maupun di mana saja Anda berada yang kami hormati, baik itu guru-guru besar ya di mana saja Anda berada. Maaf, ini mah sekedar bersilaturahmi. Nah, jadi saudara jangan lupa nanti apa, tonton ke channel Seka Channel. Iya, nanti saya taruh di link deskripsinya. Iya. Oke, pantengin terus channel Bambu Larangan dan channel Seka dan Seka Channel ini, jangan kemana-mana. Saudara. Nah, jadi di dalam persilaturahmian ini ya kita pengen lihat nih, ya Bang Dika mainannya apaan sih Bang Dika? Iya, dari Seka Channel, ya yaitu Bang Dika. Apa sih permainannya? Bang Dika boleh Bang Dika unjukin nggak sedikit aja ya Dari Bang kembangnya? Dika, Ya, jadi kembangnya aja, kembangnya dulu Iya. ya. Kita lihat dulu Bang Dika, ya mainannya. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah ya. Nah, saya kedatangan tamu yang spesial banget nih. Iya, biarpun anak muda begini juga, ya kan. Bener, iya. Maupun itu anak muda maupun itu orang tua, ya. Ya Allah, saya sangat beruntung sekali ya kedatangan beliau ini itu. Nah, jadi saudara, ya tadi beksi ya Bang ya? Beksi, beksi. Beksi. Nah, jadi saudara, apa sih filosofinya, tujuannya pada pukulan tersebut? Nah, jadi Bang Dika, apa, Abang juga. Nah, jadi biar supaya saya ya dan saudara-saudara yang di rumah pun nggak penasaran ya, boleh nggak Bang? Apa sih maksudnya pukulan ini ya? Tujuannya untuk apa sih Bang? Ya, boleh nggak Bang? Boleh. Oke, Saling saudara. berbagi ilmu. Ya. Ini ya. Nah, Oh, ini kalau cekek nih Bang Iya, nih. kalau cekek. Kan ngelilit, lilit. Oh iya. Kan ngelilit nih. Ah. Kalau ngelilit kita megang pakai tangan kanan aja. Oh. Nah, ini kita pegang nih. Oh. Nah, ambil ini. Oh. Ambil jempolnya. Iya. Oh gitu. Wih, bisa kesleo, bisa patah nih. Makanya Iya. ambil jempolnya nih. Saat kita begini, kita Iya. Nah, ini kita ambil. Nah, pegang di jempol. Oh, wih. Kayaknya saudara ya, jadi simpel banget, simpel. Iya. Cuma begini doang. Iya, simpel Nah. bener. Itu kalau misalkan Hah? kita orang-orang yang punya bela diri ya. Iya, benar. Kalau kita misalkan orang awam, Oh iya, yang awam ya, Nah, awam ya, iya, awam. iya. Ini kita nggak usah lawan, ya. Langsung aja nih. Oh, kemaluan ya, waduh. Iya. Itu dia tuh. Senep, iya, kendor langsung senep itu. Iya, Masa benar. iya dia pegang begini nggak dilepas tuh. Benar, benar. Siap keren. Mules perutnya. Iya. Nah, Benar. meletak. Nah, gantian. Pegang belakang. Ya. Tek, gitu. Nah. Oh iya, kebanyakan orang ya, kebanyakan begini nih. Ya, kalau begini kan Hah? kita patut banget ya. Iya, benar. Kita masih bingung. Kaki masukin belakang nih. Oh, iya. Oh, iya. Nggak apa-apa, Oke, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Iya. Maaf ya. Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Iya, nggak apa-apa. Biarin. Jadi ngebecekin. Udah, nggak apa-apa. Oh, tuh saudara, ya kan simpel banget kayaknya, kelihatannya enak banget gitu. Iya, tahu-tahu cuma di trial doang jatuh. Iya. Oke, saudara, ya jadi Maaf, Bang, ya. Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ya, Iya. belum diminum. Nah, oh Bang, ada lagi nggak, Bang, kira-kira, Bang? Iya. Nah. Iya. Pegang gini ya. Iya. Enggak, diginiin tuh. Dilipat, dilipat. Nah, ini kita nggak punya pegangan sama sekali ya. Iya. Nah, kita tetap ambil kaki belakang, kita pegang nih, masukin balon. Oh gitu. Wih, patah itu, Bang. Iya, patah itu. Iya, wes. Nah. Iya, benar. Oh iya, benar. Ini ya. Jadi saudara-saudara dimanapun Anda berada ataupun guru-guru besar maupun tokoh masyarakat yang kami hormati ya. Jadi di video kali ini ya kami hanya ingin mengembangkan, mengebudidayakan agar pelestarian yang ada di budaya Betawi ini ya agar nggak punah, itu aja. Jadi saudara ya, jadi ini loh, Abang Dika ini ya maupun saudara kita ini dia juga ngajar juga. Iya, ngajar silat juga. Iya. Jadi Bang, apabila ada yang mau belajar, Abang siap kira-kira, Bang? Insya Allah Iya. saya siap. Nah, jadi alamatnya di mana, Bang? Kita Alamatnya? ada di Jalan Muria Selatan, di Kecamatan Kembangan, itu patokannya Al Azhar 10. Iya, di Muria Selatan Jalan Bunga. Nah, itu saudara. Nah, bagi yang pengen belajar ya kesenian bela diri Betawi khususnya yang ada di Indonesia ini, ya bisa langsung datang nih ke rumah Abang Dika nih. Ya, nah jadi nanti akan saya tulis nih di deskripsinya maupun alamatnya maupun nomor teleponnya, Bang, ya. Iya, siap. Ya, bagi siapa aja bisa langsung datang ke rumahnya ataupun bisa ditelepon gitu. Nah, jadi saudara ya bukan ingin menyombongkan diri ya, jadi di video ini ingin mengembangkan kebudayaan yang ada di Indonesia ini biar nggak punah atau nggak mati obor, saudara, gitu. Maaf sebelumnya ini mah. Jadi saudara ya lihat aja langsung di Bang Dika nih punya channel nih ya, Seka Channel. Nah, itu Bang Dika channelnya. Mampir, jangan lupa subscribe juga ya. Jangan lupa subscribe ke Seka Channel, subscribe, like, comment, and share di Seka Channel gitu, saudara. Nah, jadi tadi udah kita bahas masalah jurusnya, kembangannya pun kita udah bahas ya, ada artinya, apa artinya tadi juga kita udah bahas juga ya. Pada jurus tersebut teknik-teknik ataupun kegunaan, buat apa kegunaan udah kita bahas juga ya. Begini Bang Dika tadi, Bang Dika ya. Iya. Nah, jadi sekarang saudara ya itu aja kali, Bang Dika ya. Ya, insya Ya. Allah. Jadi saudara ya hanya itu saja yang bisa saya sampaikan di video kami, yaitu channel Bambu Larangan dan channel Seka Channel ya. Jangan lupa like, komen ke channel Bambu Larangan dan juga Seka Channel juga ya. Kalau bisa sih yang penting mah share share. Ya, Betul itu. Share itu, share makin dulu. Berkembang. Ya, semoga video ini makin berkembang, saudara. Ya. Oke saudara, akhir kata saya dari channel Bambu Larangan Saiful Anwar dan saudara kita dari Seka Channel Bang Dika ya. Nah, usikum wa nafsi bitaqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.